Unya nani. Kaon sa. Need ni mo mukaon. Kay, Taysa, oo kasabot ni mo. Para asan eh? Need ni mo mukaon. Kay maunsa ka. Magunsa na lang ko. Taya, busog pa man ko eh. Hapon na. Dili pwede magutman akong baby. Baby ka diha. Pero sige, mukaon na lang ko. Wait. Kay, Kate,